Selles polegi palju möödas, kui kastikud olid lihtsad haamrilaadsed tööriistad. Nendes polnud midagi erilist, üks saunapink salongis, millele ebamugav istuda. Tänaseks on saanud kastikatest elustiiliautod, luksuslikud edevad ja loomulikult praktilised. Uus ramm on üks selline korralik piison. Selline tõsine, jõuline, suur, mehine, veidi ülbe. Ja muidega klassi aerodünaamilisime. Ja kui võrrelda seda eelmise põlvkonna mudeliga, siis on siin väga vähe ühist. Uus ramm on täiesti teises puust auto võrreldes eelmise rammiga. See sõidab nii hästi, et see vahe on, ütleme selline, nagu võrdleks S-klassi näiteks A-klassiga. Ja ausalt öeldes see auto on salongist nii vaikne, et seda saab ka võrrelda S-klassiga või uue A8-ga. Täpsemalt on siis juurde tulnud uued LED-tulede ja neid on võimalik saada kahes erinevas konfiguratsioonis. Siin on madalam tase ja on võimalik saada ka kahe luubiga, mis siis on adaptiivsed. Ja muidega udutuled on LEDidega varustatud. Uus iluvõre annab palju sellise jõulisema mulje ja kui sellised kroomitud kaitserauad ei ole meelepärased, saab seda ka värvitult. RAM saabub meieni 5,7 liitrise V8 Hemiga, mis arendab 291 kW ja 556 Nm. Käigukastiks on 8-käiguline klassikaline automaat ning veoskeemiks lülitatav nelikvedu koos lisana saadava tagasilla tifrilukuga. Peagi lisandub sellele samale mootorile ka pisikene hübriidlahendus koos 48 voldi startergeneraatoriga ja hiljem suure tõenäosusega ka 3-liitrine diiselmootor. Enam ei pea rammi tagaluugi avamisel ega sulgemisel kahe käega punnitama. See käib nüüd väga lihtsalt ja efektselt lahti. Kolmest kohast salongist, puldilt ja ka luugilt. Ja nagu näete, see on ülimalt kerge. Ja see on kerge sellepärast, et see on valmistatud alumiiniumist ja siin on olemas ka avamise ja sulgemise amordid. Kast on 6 jalga pikk ehk 182 cm. Nüüd on olemas kõikidel mudelitel ka siin sellised kinnitussiinid, kuhu külge siis näiteks kuormarihmat panna ja tagatipuks mahutab see väga ilusti ka finnaluse ära. Ja kui juba priiskamiseks läheb, siis on võimalik siia kaitserauha alla saada astet, et oleks mugavam siis kasti ronida. Nagu näha, on enamus sellest pikkusest tulnud just siia, ehk tagaistujate jalaruumile juurde. Ja ma võin öelda, et siin on jalaruumi rohkem kui pikendatud kerega S-klassi Mercedeses. Tagatipuks on võimalik seda istet ka veel reguleerida ettepoole, et tunda ennast veel mugavamalt. Siin on ka väga palju laekaid. Ustel, põrandal ja põranda omas saab näha ka, kui pikk on 26 cm. Keskkonsoolis siin käetoes. Siia mahub ka 3 inimest väga ilusti ära või kas või 3 turvatooli kõrvuti. Siin on olemas ka istmesoendused, vajadusel ka istmejahutused, USB-pesad, USB-C-pesad ja kui jääb ikka ruumi puud, on võimalik neid istmeid üles tõsta ja siia istme alla veel ühteist panna. See armatuurlaud näeb ikka väga edev välja ja võiks isegi öelda, et tegemist on kastikate S-klassiga. Vaadake neid materjale. Ehtsad nahka, ilusad õmblused. Jah, tõesti, need liistud on plastikust, aga kui valida Longhorn varustus, siis tuleb ka ehtne puit ja metall. Lisaks see suur ekraan, mis oleks just kui Teslast välja võetud. See on väga kiire, ilusa pildiga ja siin on ka absoluutselt kõik eluks vajalik olemas. Nii Apple CarPlay, Android Auto, 360 graadi kaamerapilt on siin olemas. Lisaks pargib ka RAM iseseisvalt, vajuta ainult nuppu ja auto hakkab parkima. Siis on terve hunnik erinevaid laekaid. Siin ees see keskkonsool on suurem isegi kui mõne väiksema auto pagasiruume. Siis leidub ka siin ees veel juhtmevaba laadimislahendus ja kui juhtmevaba laadimist pole vaja kasutada, siis saab näiteks oma mobiiltelefoni siia vahel ilusti kinni panna, siit tuleb juhe välja ja saadki ilusti laadima selle panna. Ja siin käetoe sees olevate laegaste maailm on ka peaaegu lõputu. Siin üleval on lahendus olemas, siin all on veel see suurem lahendus olemas, selle saab siit eest ära sõita, siia alla saab veel ühteist panna. Siis on ka veel siin armatuurlaua sees selline hea laegas ja siin all veel kindla laegas, nii et igale poole mahub asju ja loomulikult ka veel ukse sees on sahtlid olemas. Siis on ekraanile võimalik kuvada poolikud pilti.
ehk vajutad kodunuppu ja paned siia näiteks meedia ja siia alla paned näiteks kliimasüsteemi ja kui kliimasüsteemi ei taha panna, siis võid näiteks telefoni siia alla panna. Kui see ei meeldi, siis saad ikka sellise suure pildi ka siia ette jätta näiteks meedia poole pealt. Ka näidikute paneel on väga edev, siin on ilusti olemas suur ekraan, siit nurkadest on võimalik valida, et mida sa sinna tahad kuvada ja siis saad siia keskele ka veel erinevat infot kuvada, nii et väga intuitiivne. Sõiduomaduste poole pealt on nüüd nii palju muutunud, et see täiesti tavaline vedrustus jätab sellise mulje, nagu sõidaks näiteks õhkvedrustusega. Selline mõnusalt pehme, hästi mõnusalt silutakse ära kõik ebatasasused, aga samas ei ole ka nii palju kõikuv või ujuv, nagu sõidaks mõne praamiga. Pigem selline maitsekalt häälestatud. Tõsi, kerekaldumisi siin on, aga need ei ole sugugi häirivad. See 5,7-liitrine Hemi ei jätta juhti kunagi hätta. Siin on jõudu piisavalt palju ja 0-100 on umbes 7-8 sekundit. Keskmine kütusekulu tehase andmetel on 13,8, aga mina sain 15,5 liitrit sajale. Aga samas tuleb ka siin arvestada, et see auto on ainult 300 km sõitnud ja mõne aja pärast saab ka selle tehase kulu kätte. Samuti on igapäevased sõidud mugavamaks muutnud see uus elektroonikapakett, ehk siis täiesti seisma pidurdav adaptiivne püsikiiruse hoidja, pimeda nurga andurid, rajaabiline 360 graadi kaamera lahendus ja ka ise parkimissüsteem. Istmed on väga suured ja mugavad, need on köetavad ja jahutatavad, nii et ka suvel on väga mõnus selle autoga sõita. Ruulitunnetusest. Nojah, mis me sellest ikka räägime, see tegemist ei ole sportautoga ja tegelikult ega seda siin väga palju ei ole. Aga rooli poole pealt hea asi on see, et tegemist on täiesti uue lahendusega elektriline roolivõimendi, mis on oluliselt kiirem kui eelmine ja rool on ka kergem, nii et linnavahel on jällegi natukene lihtsam ja mugavam sõita. Ja ainsaks puudujäägiks saaks pidada rammi puhul seda, et kui sõita hästi trepist tee peal, hakkab see kere õrnalt võdisema. Aga seda võdinat on oluliselt vähem kui eelmise põlvkonna mudelil. Rammi baasind algab 65 000 eurokandist ja see on enam vähem võrdväärne hästi varustatud kallimate Euroopa elustiili kastikatega, näiteks nagu Mercedes X-klassiga või siis Volkswagen Amarokiga. Ram ei ole enam tavaline kastikas, vaid luksuslik elustiili sõiduk, mida võiks julgelt nimetada kastikate S-klassiks.